Yehowa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju, nu wa hpunau ni yawng a ntsa hpring tsup nga u ga law. Karai Kasang a mungga lam hte ndai zawn hkrum tsup lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Lata kashai shaman chyeju lam hpe aten 11 ngu na hta, si sai kaw na hkrung nga ai lam ngu ai lam hte, wenyi n-gun jawm na ga. Maga mi hku tsun ga nga jang, ndai lata kashai shaman chyeju ngu ai gaw, Yesu Hkristu hpe shading sha-ang ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hkam la na n ang ai masha rai tim, Hkristu a marang e Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung lu na lam rai nga ai. Galati daw kaba 2 kaji 20, ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai hkrum nngai. Ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai, Hkristu gaw ngai hta e ahkrung nga ai. Ya e dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna nye a matu mara shi hkum dai shi ap kau ai Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai, nga ai. Na la lu sai Karai Kasang a mungga, Chyum ga gaw anau ni hpe galoi mung ga shaga nga ai. Ndai Chyum ga gaw, Karai mungga lu da ai ni mi rai rai, n lu da ai ni mi rai rai, Karai mungga hkan ai ni mi rai rai, n hkan ai ni mi rai rai, masha shagu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu Karai shatai ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham yin la ra ai. Shaloi she, hkye hkrang la hkrum ai masha, dinghpring ai masha tai wa lu ai. Dinghpring ai masha gaw, hpung shingkang shadan jahkung ai masha tai wa ai baw re. Karai mungga hta matsun shaleng da ai lam nga ai, kadai rai timung, hkye hkrang la hkrum ai masha, dinghpring ai masha tai wa lu na matu lam lahkawng nga ai. Jep ai tara lam hte chyeju tara lam ngu nna re. Jep ai tara n shut n shai hkra hkan shatup lu jang mung, hkye hkrang la hkrum mai ai. Yesu Hkristu galaw da sai chyeju lam hpe hkap la kamsham ai hku nna mung, hkye hkrang la hkrum mai ai. Rai timung, tara maigan masha ni mung, Yuda masha ni mung, Yesu Hkristu galaw da ya ai chyeju lam hpe hkap la kamsham ai ni sha, hkye hkrang la hkrum lu ai, ngu hpe mungga hta mu lu ai. Yesu Hkristu hku nna chyu sha, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai. Jep ai tara hkan shatup lu dik ai Shawlu mung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna hkye hkrang la hkrum ai masha, Pawlu she tai wa ai. Hkye hkrang la hkrum sai Pawlu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai masha tai na matu mung, Madu Yesu Hkristu hta myit mu myit hkut ai hte matut kamsham nga ra ai, Hkristu hpe tinang a sak hkrung lam hta sak hkrung dan pru shangun ra nga ai. Ndai lam ni nga ai majaw, kasa Pawlu gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu nga ai. Dai Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung ai amu gaw shi galaw ai n re, Yesu Hkristu she Pawlu hta e galaw ai lam tsun shaleng nga ai. Dai majaw Chyum mungga kaw tsun ai, ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai hkrum nngai. Ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai, Hkristu gaw ngai hta e ahkrung nga ai. Ya e dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna, nye a matu mara shi hkum dai shi ap kau ai Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai, ngu ai lam rai nga ai. Mungga akri langai hpe shaw dat ga nga jang, si ai kaw na hkrung nga ai masha ngu ai, hkye hkrang la hkrum na matu, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ra ai. Shi hpe hkap la kamsham nna hkye hkrang la hkrum sai masha ngu ai dinghpring ai masha gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu na matu, Yesu Hkristu hpe tinang a sak hkrung lam hta hkrung na ahkang jaw ra ai, masha ni tinang hpe yu yang, Hkristu hpe mu ra ai. Dai majaw, kamsham sai anau ni yawng, anhte a sak hkrung lam hta Yesu Hkristu hpe mu lu u ga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai ni hkum ngau shagu a tai nga u ga, ngu nmut shu ga saw dat nngai, bai hkrum ga. Na myit masin ni, na asak wenyi, Madu e nye a kraw hta hpring tsup wa u ga, na a n-gun atsam, na a arawng sadang, Madu e nye a prat hta hpring tsup wa u ga law, Madu e. Madu Yesu, nang chyu sha, chyoi pra sa, sen hpring tsup nga. Madu Yesu, nang chyu sha, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, oh, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, oh, nang chyu sha chyoi, chyoi pra, nang chyu sha chyoi, chyoi pra, oh, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, oh, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, nang chyu sha chyoi, chyoi pra.